Amin. Martang yang mahita puji-pujian kasangapon di guarmung aliamang di batajahuwa na markabangsa di Banua Gijang di dahulu punguan namyo dari Tuhan alasi do tolong ni roham makahipasok tubuhi hamiro sudiak ke keluarga naktar sudi keluarga na urapot kami di son karena mubi wali Tuhan nak keperkalaru nami kalau usung do punana ali Tuhan ibunana nung ngaliway ko'y manatubo iusong na ali Tuhan nung marudok salpo siyang mulula sa ulsadan mo alena kustoro hanami asin roham na bulong itong nasa putuka marudok siya kano sa ihong matong mamasumaso at katinadin na mula tumarong ali Tuhan doon sa pangulosihan na itikki ang uluhan na kustoro hanami ali Tuhan sa sahong siya bukustami yung ipangabadi at kapasok-pasok Kumotohami roli Tuhan na wado berpami na bostangon. Partalet na naguguro magkatahay. Ang manang nang nirohana maradupog dongan nami dongan na sol malitik yang uluon na. Inuban na bunguhami alituhat parkalarum. Sude keluar garugula-gula. Mangirohot tuho katam do na madok polo punguha mong dua tulu jumang. Pili pengaduha mo sa nalianok pulo. Ipangirohami alituhan sa sama sudido sanay. Karena mobil Tuhan di somma sadari onari mamapoy. Lunga mapoy mga hujag-hujagu na nagbaruon. Posro kanami. Sa hatu pada diana sa tok kinira mo tamu hami jalamiyak ko ditong-atongan nami sa luhut na tarlumuyak ka na pagkatay at kagilang nami yun. Tiroan mo sa luhut na. Tiroan mo at ka namat tumu. Tiroan mo hula-hula naksongoni buro na lang ang hula-hunom. O pila Tuhan kurang do pinanjus Panginoon namin. Ale posro hanami dang do Panginoon hami ali di batajahuban ungat tur di jelo ani ho. Penasala Tuhan Pangulon nami. Usang aja hami do nasa usang aja hami. Posro hanami sa samu sa luhut na. Parbisubi maperkalarum terlumog badita nami do rombongan ni perkalarum. Ngalau pasahut ton ulaw no ko bartulong mi roham. Asi maroham kang yung matayang namyon marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amen. Ihita salhutna na pumulison waktu bunaat nama mulamu dinalaho patupahon jala tulus adat mokponi aman na karahon
molongyon di Botarion adoran so kabonay mo se udun ikot kanta kata di debata di Jesaya di 10 sada ayat 2 painokok kita di Botarion ujarama. Jadi sombok ma tuibana todini Jehovah todini habisuhon dohot habistaran todini panuturion dohot habugohon todini parbinotoan dohot diar maradokon Jehovah ido sahakna tentu manang tiga hali naguri taida dia kapakikir nasalku mula dibegasan mangulak kaulau kita mula saya tokong do portidio tapangasahon tentu gabi marlau dosa do pulau ini dia hotel batado dipasonggok subita toti habisuhon tohot habistaran saliling mangulu kita di hasil anon hidupin na marasing arohauta marasing habistarata marasing tohot padaraman parsaulian pasamotan nong tazalo alatapak lo habisukon tohot habistaran alatapoto dibatado napasato ditubita jalatapaki mabayan las rohata ingulutaw jala marhite panuturion wise dohita asa majalo panuturioni molo tapaubuk habok ni rohata sonari tentu kapagido masa itu tuhani ulauta jala molo neng tutura di batado ulaon mamuka di Botarion masalabtab ka bubunta bahamulit ko dagaw muna dohirasi rohamuna ng ahipasok muna unang saylalap di bedesan gugul pikirat kamu mamulahon alay hahipasin ni pamatang toktong doon salihang muna ido ata ni debaton pakehita ma parbinotoani tarlumobi gadopan ni Jehovah sonari astuan na somanamasa sonari ma mula dong parbinotoata batotu mamilang-milangi mahita mulutong habok rohanta sonari mangida ang nonggosang nanain patarunot kari marsud ilok hata ni dibaton molo talok kita halak batak tentu natinok pa ni debatado kita ala natinok pa ni debatado kita to di debata mataot kang manuturi ulang sa dayo ilok kita halak batak na maradat na mangulahod dalihan na tulwi molo ituturi kita to tapak kema habisukon ng habis saratay marite panuturion suara nasa hatu kita alay ikut do marsuara kita dia lomonirohan ini debata dia naswa di halomohon debata kami di debata mau se izong-jong Jehovah do ulau ta sadarion mulai naktuari saat tu Botarion izong-jong itu hanido pakubasiomu saat tu dikyo alani unang adong namar mumut mangulahon mula dong akan amar mumut mangulahon sadok regam niya kaparsaoran ng papahena lahu patuduhon holong na tunatorasna tutubuhi sadar do daladang sadar na sida mula maksa toktong mangulahon ini bagasan namar mumut dahulu parsaoran na uli jalan naring nang dihopay nang to dinituhan ni mautang bawat bagasan pikiran ng roham tung habok peroham nang tuk tubugok marhide taban habisukon na madongi apistaran na madongi ape hono ni debata matuhoy nang law mamemehon ang kanuni naring-gali tusudiak ka koparam nang dihamong keluarga pe nang kita sa luhut na napungulison ata ni debata madok
Todi Barbadia, Todi ni Jehubat, pakai habis suhun nang habis sarang, tung habok rohanta, so tung manipil siya tuhu, mati, manang hata ni debata kita, mangula osa. Marsana ma tabayat Tuhani, jala satar pasu-pasu kita guluta, di tonga-tonga ni hadirion keluarga, nang digulmit ni pardalanan ni hadirion tamar sada-sada. Amin martang yang mereka. Tuhan Yesus Kristus Tuhan Nabi maunya tema dihatam paingotok kami ilhok oro hagi suhon ang habis tara di hari bahwa pamanatong berada minamasa di tengah ulang ini ulang nasida namuka gordang di partuan niamang angina holongan orang namyon to dinima manuturi mengajari keluarga nang todong nang si sorot asa deu siya namarlok dosa Tuhan nasiroham nunga moko amanamyon tu rumah-rumah tu bagas naso pinukkan di tangan moko masadok regam ni rumah ni harohaon hadiriona laos bonon namai tu ada baku moko makan narikan di panading ni amang nahina holongan di rohanamyon tu sudia kaya nakona boruna elana sudia poparana todong nang sisol secara khusus ina nami dison keluarga sadok kami na pengurus saltu Tuhan nasiroha haulionima nasetotong ipasahat ipatong posik ka nilumo ni roha nasida arina dinggan arina tiur pada omara pada udah na bolas di mana masa halongangan bol na pinatupam di gulau nami sajadoh sadi hari Tuhan isa kabinasida di partuan niya manamyon toktong maho namatongani mangaramodi bunani ulaw dari marsugut nang dibotaryon sa toktong mardameso ng rubutna akatodong nang sisolo pe nanaing bongo tutong-atongani hutan ng 2 ton padaw parmaran di daging naktodi siya nasida nang akka naong rapok kami lisol sa toktong mardameso ng kami rubutna atau ngali Yesus Kristus Tuhan namin maulyate maripo surgo haso ng anima bahay inganan niya manamyon ilagumpo dosa pangalawsyon na saliling dingoluna urasi mana Tuhan siya dosa pangalawsyon inanami dison sa toktong ho na matronani mga ramoti manugunugu majagay ba na sa toktong dibagasan pagkaposyon na takas mga lupi ragam ni abot ni roha dia para tikyon tangihon Tuhan jalo tanging rap mahita madok di tangiang alia manani dari berbijak saya minokaliya magwanu saya maharajaunu saya saat malu roham di bawah semua dari berbijak dengan matuhami sedarion hamuluan siapa hari saya sama bersanabi semua parisanami hidup saya doang berdosa tuhami unang kali itu tahun Junan kalau mahal siapa aku ayo orang menghadap rogo kagubun rogo yasanakos sa dinungannya si rohani Tuhan ka Yesus Kristus dohot kolong rohani di batang ama dohot parsoran itu di Porbadia madongani hamusa luhun nolak nyon rodi sailing idiling amin jadi anak biar kesataannya terharu nami tadi waktu ada bertiar karena saya suruh bolot atau untuk kamu mah so kamu pernah cukup tuh menonton dari tadi kesana saatnya ada menonton dari bilang pada teman jadi mana tumodik pei saya tongki mai hubula asim pusira ada yang anda mulai tema pinasa jadi mulai tema dihita mulai tema nang diluhata di keluarga lawan nama ulamun di Botarion sarang kubor non ala memang satu ala nomor Tuhan kita Tuhan tentu ikon panggilan Tuhan asanggiatnya marhite ada ni abata kortai setelah belibe ulang menotang dengan ibonai Kuriama lama muka mabonai bertamu ulu tamuan non di Botarion. Soni mate
Aliarongan non tungso mga dia. Maulia tema itu hatta maulia tema nang dihita sa luhut na pumudison. Tentu kita kana porsea tutu hatai itu hatta maulia tema nang dihita sa luhut na tentu di asomalan ni habatakon na sa toktong mula unot kon kita sumon alas batak mangulang kon dengan natului adorang sui bonai alanunga sahat barita nauli barita lasiroha marhita kapanuri ramon nasahat tuhiton sahat tutikyon adorang sui bonai keluarga uduk di kulonna tentu marhite huria bonaan ni huria ma asa urutan muna. Jadi dia muamang pandenami ditopa debatado langit dohot tanaon tentu ditopa do tongzolma somok kitaon mangula mangulu jala toktong di gulmit di goluta sa toktong do di sarihon tuhani hita satu tikyon alani amang pandenami alu-alu homa tu debata si topa langit dohot tanaon. Alanunga dito pa debata langit dohot tanoon dung sahat pada naibarui rodo debata ama manarihon yan akon na dung sahat yan akoni ima debata anak patuduhon parsoran na tuhal siyang anon borah tiba na setoktong goto di barbadiai dilehon asalam marbisuk lapistar hita mangarang-rangi mamilangi raga minamasa di nguluon tunghabo rohata unang niyan libesya dalaw manirohan ni debata alani adong